fel dwi'n dal i grwydro. Erbyn hyn, dwi wedi cyrraedd ardal y Cwn Hela. A mae gennau... Dyna sy'n gadw'r cwmni fi fyny, Megan Stevens. Ti'n iawn heddiw? Good. Chi'n oce? Dwi'n iawn, diolch yn fawr i ti. Dyn ni wedi cyrraedd pen llanw'r cystadlu, y brif bencampwriaeth di hon, te, ie? Odyn, So mae'r 4 bryd gorau dyn ni yn y pencampwriaeth. Reit, oce. Dyn ni wedi bod yn cystadlu yn ei gwahanol fridiau yn gynharach heddiw, a dyn ni wedi cyrraedd y goreion, te. Y gorau o'r gorau. Reit, oce. Reit, o ran bridiau i gychwyn te, a ti esbonio fi, dwi'n nabod y ci Cymraeg y trydydd lawr. Beth sydd gennym ni gosat hynny fan hyn? Pa bridi hwn? Mae dyn ni'r ci Saesneg fan hyn. Ci Saesneg. A wedyn y ci Fel. Reit. A wedyn y Cymraeg. Reit. A wedyn y Hill wedyn yn y diwedd. Oce, a sy'n angen gofyn pwy di'r ffefringen ti, achos dy dad sy'n dal y pella, ie? Ie, dad sy'n ar y pella, so croeso bysa nawr. Na ti. Cwn Hil, mae'r pac blaen fyw dych chi? Ie. Pa ardal dych chi'n hela te? Ardal Sir Gyfyrddin, felly dipo mewn i Sir Benfro, so ie. Ardal eitha eang te? Ie. A sy'n wedi bod, dych chi'n hela dipyn ar y funud? Odyn, full swing nawr, yn ganol y season, so ie. Da iawn, da iawn. A ti'n cael cyfle i fynd dipyn, beth ydy hanes ti? Wyt ti'n dilyn y pac yn reoledd? Fi'n trial, ond mae gwaith yn dod mewn i fe, so os fi wedi benni godron amser, I'm mas dy dad, so ie, fi'n ei weld, just licen i fy mas. So cyn Nadolig, dim ond unwaith yr wythnos mae'n mynd mas. Reit, oce. A wedyn, ar ôl Nadolig, mae fe'n trio mynd mas di Sadwrn a di Mercher. Reit, dwi'n gweld. So, na beth yw'r gobeithio fe. Ar beirniad, mae o'n sefyll fan hyn yn ganol lle, yn cadw'r lligad o bell, a mae beth mae'n chwilio amdan beirniad? So, mae fe'n edrych yn bach o bopeth, really. Mae confirmation yn dod mewn i fe. Mae just faint mor ffit yw'r ci, os mae rhaid i'r cwn mae para tra dydd. So, mae rhaid nhw fod ffit. Ond y peth pwysica, really, trwyna nhw, so mae'n galed i dod o reina. Mewn ffordd, ti angen berniadu nhw mewn helfa, pan maen nhw'n hela. Maen nhw allan o'i cynefin chydig fan hyn, ydyn nhw? Ti'n mo, chi'n dod yn nhw mynd i sied dierdd, a mae fe'n job, really, sy'n nhw arfer i fod ar tennyn. A maen nhw'n osgeiddig dros ben ydyn nhw, maen nhw'n rhywbeth neis yna maen nhw'n does. Wes, ti'n mod. Ac bod nhw'n gwn i hela a dal llwynog neu be bynnag, maen nhw'n hoffus iawn a maen nhw'n annwyl ac yn afwyd efo plant efo beth ydyn nhw. Wel, dyn ni'n neud yn siŵr bod amser maen nhw'n cwn bach, chi'n mod. Maen nhw'n dod mas dyn ni a ni ware, dyn nhw jyst bod nhw'n dod news di plant. A da chi'n gyrru'r cwn allan at ffermwyr i gael magu nhw. O, na ni, mae di cyrraedd. Y ci Cymraeg sy'n mynd â hi. Ie, ci Cymraeg. Wel, mae hynna'n sydyn iawn dan yn trwynen ni. Odyn, ie. Yn ei fi sy'n siarad. Na'n y byd neu le. Rai fi ddweud, y ci Cymraeg oedd, gynnal dweud ar hindsight wrth gwrs, ond y ci Cymraeg oedd yn ffefryd ni, sori. Ie, na, wel. Mae rai fi fynd a gyns finan, fel maen nhw'n gweud. Yn hollol, be ddim yn y ffleifr oedd mewn ddadre wan. Na, ie, wel. Pwy gath yr ail wobr? Gyfyrddin. Gyfyrddin ar ail wobr. Gyda'r Fel. Dew. Ond mae fe'n eitha neis gweld 2 ci hollol wahanol. Dy ti'r ci Cymraeg sy'n licio hela yn agos, ti'n mod, mewn cyfer a'n trash. A wedyn mae dy ti'r ci Fel, ci agored sy'n licio mynyddodd. Licio bras gamu ar y mynyddoedd yma. So mae'n eitha neis gweld 2 contrast gwahanol, really. A gwych ynddo. Y ci Cymraeg yn mynd â hi. Dyn ni wedi gweld y moch Cymraeg yn mynd â hi. Dyn ni wedi gweld y ci goen Cymraeg yn mynd â hi. A wedyn mae'r ci hela Cymraeg di ennill. Odi. Megan, diolch i ti am y sgwrs. Diolch yn fawr.